lá éile. Déobh sin. Tá init nucleosach foscailach ann barra sna hellingen sian. Je? Car son an seo, ha fissam, chuth neonach. Tá úitsing pointianta tachar san init ann barra, furichibh a stoi, Tá cúteach a tíing. Patienta. Tá fis a níis go bhfuil an éir ann barra trúilte. Tá cúnairt bás an do bhuine a cha a mu barra trí lá.